Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Уй Пилемӗч ялӗнче хӑйне евӗрлӗ шухӑшлавҫӑ пурӑнать. Тӑван халӑх йышӗ ӳстӗр тесен килсерен ҫичӗ-сакӑр ача пулмалла тесе шутлакан художник композитора тухма пултарнӑ. Анчах ӳнерпе графика факультетӗнче аслӑ пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн ҫуралса ӳснӗ тӑрӑхра тӗпленнӗ. Ватӑ ҫын яла упрамалли ҫинчен асӑрхаттарать. Сарпи, Эртемен, Ахтемир, Саламат, Юрзакай, Алим, Аюкей, Азамат. Юрий Николаев хӑйӗн ҫемйипе паллаштарать. Унӑн ҫичӗ ывӑл та пӗр хӗр. Ачисене мӗншӗн авалхи чӑваш ячӗсем панине вӑл тухӑҫ культурине юратнипе ӑнлантарать. Ирӗк чунлӑскер тӗнче курса ҫӳрес тенӗ. Ютра юлса тӗпленес пулсан ачисем ҫакӑн пек ятсемпе хӑйсем хӑш халӑхран тухнине нихҫан та манмӗҫ тесе шутланӑ. Ывӑлӗсем унӑн аслашшӗ пек ҫӳллӗ те кӗрнек, спортра нумай ҫитӗнӳ тунӑ. Юрий Николаевичӑн ашшӗ тата юрӑ-кӗвве питӗ юратнӑ иккен. Атте питӗ хитре ташланӑ. Питӗ хитре. Прям хусканусене ҫан-ҫурӑм вылякансем питӗ хитре тунӑ. Ҫав тери савӑнса пурӑннӑ ҫав атте ташшипе. Вот Сармикула тенӗ ялта. Ашшӗн пултарулӑхӗ ывӑлне те куҫнӑ. Юрий Николаевич та пӗчӗкрен купӑслӑ пулма ӗмӗтленнӗ, туянма укҫи ҫитмен. Анчах чун-чӗринче кӗвӗ хыҫҫӑн кӗвӗ ҫуралнӑ. Тӑвансем, тӑвансем, пӗрле юрлар-и. Караталанса пӗр ушкӑн пулса, ыталанса ҫумман айтарса. Урлӑ шуҫ мана калар, чи малтан хавхалантарса ячӗ. Мана художник Владимир Иванович Агеев. Писип ялӗнчен, Писип ялӗнчен. Аурхи. Ахурхи. Вара Изигарӗ. Тӑван эпса Изигап тет. Юрӑсем тӑван. Шуҫӑм патне Изигар. Шуҫӑм мана тӑнларӗ те. Эп ӑна юрӑ юрласа патӑм пӗрре. Ӗҫлетӗрӗ. Анчах Юрий Николаевича искусствӑн тепӗр енӗ ытларах илӗртнӗ. Шкул хыҫҫӑн вӑл малтан Шупашкарти ӳнер училищине, унтан художествӑпа графика факультетне вӗренсе пӗтернӗ. Ялти шкулта педагог, культура ҫурчӗсенче сӑрласа илемлетекен пулса ӗҫленӗ. Унӑн тӗп хайлавӗсем стена ҫине ҫырнӑ ӳкерчӗксем. Ҫав вӑхӑтрах вӑл районти, республикӑри куравсенчен те юлман, тӗрлӗ конкурса хӑйӗн эскизӗсене сӗннӗ, ҫӗнтернӗ те. Чылай хайлавне ӳнерҫӗ парнелесе пӗтернӗ. Ҫакна вара хӑйӗн яшлӑхӗнчи ҫутӑ туйӑмӗсене халалланине килтех хӑварнӑ. Пурнӑҫ тӑршшӗпех тӑван культурӑра ӗҫленӗ Юрий Николаевичӑн чунне паянхи ял йӑшни хытӑ ыраттарать. Халь этем пурнӑҫ илемне, техӗмне, пӗлтерӗшне ҫухатрӗ. Халӑх туллин пурӑнтӑр тесен унӑн культурине хӑй ҫулӗпе ямалла, Паянхи куна упранса ҫитнӗ ӑс-хакӑл мулне ҫӑлмаллах, тет ватӑ шухӑшлавҫӑ. Пирӗн ҫав ӗҫе тӗнче шайӗнче тӑвас пать. Россия картинчен тухса тӗнче шайӗнче ҫавна тупас пать ҫав ҫула. Пирӗн, эп шутлап, международный конвенци тумалла, йышӑнмалла вахалсене упрамалли ҫинчен. Но вӑл халь ҫуккӑ, епле агитаци ҫуккӑ, халӑхсене мӗнле упрамалла. А вӑл халӑх вӑл, тепле халӑх та вӑл питӗ пысӑк ценность. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Екатерина Ингалакова.